Brandon Bachmann, viies värav, Kalevile 3-1 võit ja kahtlemata väga magus tabeli naabrile. Ja kindlasti, et nägime palju vaeva ja tegime, rääkisime kardalabis kõik läbi, teadsime, kuidas Velko mängib. Saime hästi hakkama, ma arvan, et kindlasti hea tulemus. Sellele esimese poolaja kiirele vabaväravale tuli Velko poolt ka kiire vastus, aga teisele poolajale tulid kuidagi märksa agressiivsemalt ja lühikese aja jooksul otsustasid selle mängu ära, mis seal poolajal riietusruumis sõnumi tulid? Ei, tegelikult ei olnudki, ei rääkinud palju. Rääksime kergelt, kuidas muutsime veidi pressingut ja siis rääksime tiimiga läbi ja ei oskagi kuidagi öelda, et kuidagi tuli hästi välja teine poolega. Järgmine nädal jälle Tartusse ja Santose vastu ega vist vähem, kui 3 punktiga ei taha siit ka järgmisel nädalal Tartust ära minna. Ja loomulikult, päevalt on hea hoog sees, väravad tulevad, punktid tulevad ja kahtlemata Santose vastu on tunnem, et meil on hea võimalus. Aitäh, Brandon. Jõudu.